Ke men di awoki nan nos ta riba kaminda pa Sugar. Ke men di awor aki nan ku tur kos ta kla pa e grand opening di Sugar dia kuater di mei awor ku Era, Jens i Gio 93. Cuanto mas bo tin cu sa cu mi stima bo Mi tin un amor eterno den mi curason. Pero ta bai ta un area caminda bo ta bai tin cuater di e lounge nan aki. Aha, cu ta e mane e, ok, e lounge blanco nan aki, aha. Den un area cu ta cera pero no cera cu bo no ta mira pafo of mira paden. Ok. Pero e ta un afgezet. Esaki ta e area nobo cu. Ya pasa na isla ta mustra nos ei. Aki, hopi nan ta full kla aki. E second vip area aki nan. Gio 93 ku Era i Jan. Djasabra kuater di mei den Sugar, kaminda antes tabata Spoons, ku Louie Llano, Tico Olivier, GB Doran i Clark Zalm den front di Gio 93. Bon, e ta un front ku el a el a marka historia no. Ke ben pari ko chikitu ku falta aki. Hopi televishon ta bai laire aki? Sinku. Sinku televishon? Si. Una, dos, tres, kuater, djes, sinku. Sinku televishon. Pero faltan dos mas pa mi pega. Mi no sa unda nan ta bai. Ah bon. Son siete. Shete televishon ta bini na tur ahorita. Ke men di awo kinan ta djis pegando e televishonnan pa bo ripara arinan ku ta djis mane detayenan final. Ke men di konan chikitu asina kinan. E awe kinan nos ta mane ban di djaluna, djamars nei. Ke men di ya bo sa arinan pa dia kuater ku kos ta loud and clear ora bo bin baila Gio 93 aki den Sugar. Ke men di ya bo sa tur kos ta kla kinan den Den Sugar pa e grand opening e koki ta bay bira brother. Buska bo kachi tempran na Pompi Gasolin Santa Maria, Mensing's Caminada y Coco Loco. VIP Single ta shen florin. Pa mesa o booth por yama na sinku diestres, bintiocho kuarenta i un of sinku seis sero, trinta i tres sero sinku. Hende ta gusta warda te na porta pa nan bay buska kachi. Ora bo yega porta nan ta bisa bo sold out. Djasabra dia kuater di mei den Sugar ta fiesta masha dushi mes, Overdrive in the nineties!